Miki, to Maja, to Zuzia. Będziemy robić następny filmik, będziemy robić tak, Deser lodowy. Ale to jest Lucynka. Tak, I znowu. Moi rodzice oczywiście pojechali. I Lucynka I płacze. jesteśmy... Znaczy nie, moje rodzice są na górze, żeby mieliśmy wolne te. Dobra. No. I Lucynka za nimi płacze. Tak. Przy drzwiach. Tak. Dobra, no to Zaczynamy deser lodowy. Tak, oczywiście. Najpierw jakie lody? Najpierw Pokażę przepis. składniki. Co ja mam robić? Nie wiem. 2 nektarynki. Maja tu już układała. Lody, ja mam lody. osorki Maja. Lody. Orzechowe i pomarańczowe. Pomarańczowe. Dobra. No kolorujemy. Sorbet. Borówki. I orzechowe. Sorbet Borówki, oczywiście które są pomarańczowe. Borówki nie jest ich więcej. Dobra, tylko Jestem. taka duża. Maja nie jest ich też. Dobra. Widać mnie? Arbuz. Nie, bez arbuza. Bez arbuzik. Ej, bierzemy coś stąd? I piękne duże śliweczki. A bierzemy coś stąd, Zuzia? Tak. Bierzemy ciastka, które były w wyzwaniu z Nie, one są kolą. niedobre. Nie? To weźmiemy... Ej, a może... Co weźmiemy? No, weźmiemy galaretkę. Galaretki. Pomarańczowe. A ja sobie to źle. Bez tego tyle. Dobra, i teraz wyjmę A pucharki. takie pałeczki z sokiem. Osorki. Ej, ty będę mogła jeść? No jasne. Mamy. Wiesz jeszcze Tylko ja nie lubię sorbetu. No to... Ale Maja, to jest taki sam lód, co ty zawsze na molo i na dużym dzierżycku. No dobra. Dobrze. Więc tak, my niestety tutaj nas nie będzie widać, także musimy dobrze. też kombinować. Czekajcie, ja pójdę zobaczyć, czy dobrze widać. O, wiemy co zrobimy. Matilda, przesuń tutaj, będzie nas tutaj widać. Ja przesunę naszą kamerę tutaj, żeby nas było A widać. właśnie, no. I wziął O, kamera nam spadła. Dobra. dobrze nas widać? Tak, widać nas. Borówki z żela! Matylda, nie zlij borówek. Lucy, chodź na biurka. Dobra. No ja tutaj rzucę, nie gryzą. No i robimy nasz deser. Lodowy. Dobra, Dobra, posypać się. Zuzia weź łyżkę na lody. Nie, najpierw trzeba owoce porobić, bo nam się tak. nie spuściły. Czyli najpierw śliwka. Umyjcie śliwkę. Umyjcie śliwkę. No to Maja, ty idź umyj śliwkę. Piwka, Mamy taką piękną deseczkę tutaj. Czerwoną. Idę do łaźni. I duży. No. Dobra. Gdzie ty? No gdzie tutaj? Ja umyję nektarek. To jest płatąca tam Lusa. Co, Lucynko, co? Leci pobaw. Jeszcze chyba jedną śliwkę weźmiemy. Czyli tak będzie 2 śliwki. Daj drugą. Nam. A ja jedyna tu zostałam. Mogę otworzyć na chwilę tylko? Chcę zobaczyć. Dobra, dawaj, zakręć. Wow! Którą bańkę? Ej! Którą bańkę? Patrzcie! Bańkę. No bańkę. Ja lubię bańkę. Dobra, robimy. Czyli tak, kroimy śliwki. Śnieg mamy, patrzcie, mamy śnieg. Wzdłuż. Śnieg. Ale zimne. Zostawcie śnieg, Puść. Uwaga. Na pierwszy ogień. Może ja to będę nagrywała przez jakiś czas. Matylda, będziesz coś mówiła w trakcie, jak będę kroiła. Dobra, czyli tak, Zuzia tak kroi. Ej, bo te nektarynki zasłaniają. Bardzo śliwka. Trzeba uważać na pestkę, bardzo. Zobaczę jak się nagrywa. Nektarynek, tak. Trochę słabe światło, zapalę światło. Trochę słabe światło, zapalę lampę. O, sprawdzę czy teraz. O, teraz znacznie lepiej. No, dobra. Wyjęłaś pestki? Jest? Dla każdej po ile kapełków? Na razie po jednym takim Okej. do pucharka. Chyba, że Maja nie chce śliwki. Ja nie jesteś. Maja nie chce śliwki, to już zrobimy same lody z galaretką. A nektarynki i tych też nie chcę? Nie chcę. Chyba to w ogóle Nie, nie chcę. nektarynki chcę. Chcesz nektarynki? Dobra. Dobra. Co tyle? No czekaj, ja pokażę jak na deser. A jest nektarynka? Tak. O,
wielka. O, widzicie, tak wygląda, tu są śliwki. Ale co? No to jest... To jest Zuzia kroi nektarynkę. A. Musicie głośno mówić, bo będzie źle słychać. Dobra. Chcesz wchodzić do galerii? Maja, Pewnie Pecka tam pewnie jest. Maja trochę Nie, ujdzie. najlepsze było. Niż tu bańkę. Dobra, Maja, ogar. O, takie te galaretki. Mogę jedną? Nie. One są dobre. Pomarańczowe. Okej. No. Małek. Zuzia kroi nektarynkę. No. Ej, Maja, zabierz rękę. Zabierz ręce. No, bo nie było widać. Kroję w ten sposób, bo nie mogę bez... To tak ładnie wykroić. Zuzia prowadzi program kulinarny. Nie, naprawdę nie. Ale bym chciała. No. Zuzia lubi gotować. Dobra. Następnie ja poproszę moją asystentkę Maję, Ech. żeby... Maja, zachowuj się normalnie. Normal, Maja, normal. Stres? Nie. No mów. Żebym zobaczyła, ile mamy lodów. Bo ja nie wiem, po ile możemy nakładać. To jak 1, 2. Maja, zawsze jest normalnie. Naprawdę, wiesz ile to ludzi kiedyś będzie widzieć? Kiedyś. Nie? Kiedyś. No. Może. Może kiedyś. Może. No. Może dzisiaj Nie wiem, myślisz, że starczy? po jednej gałce sorbetu i po drugiej... Takie? Nie chcę mieć największą serwetu. Nie ma największej. Bardzo dobry sorbet, moi drodzy. Ale No na serio. Ile? Nie wiem, ale drogi. Patrzcie, jaka wielka borówka. O, i dziewczyny, wrzućcie od razu do pucharków już na Borówki? początku po 5 borówek, tak coraz więcej. Bez robaczków. Nie mam robaczków. Raz, dwa. A, zaraz mi się Bez dziurek. Po ile? Po Ups, pięć. jeden spadła. To nic. Można? Ale Maja, Do zachowuj siebie się. wrzuć. 1, 2, 3, 4. Dobra, wrzućcie po 8. Obrzydliwe. Nie, dobra, 10. 10 wrzućcie. Dużo. Ja nie chcę borówek. Nie chcesz? Jak ty nie chcesz do siebie, to nie. To ty będziesz już same lody, galaretkę i nektarynkę? No. Dobra. I arbuza. Czyli za dużo dałam nektarynki, także na 3 osoby jedna na pewno wystarczy. Czy mogę z arbuzem? Tak. Ładnie zrób sobie 9. Uważać. To jest Zuzi. Raz, dwa, 4, 5. Raz. Dla mnie nie. Wiem, to jest dla Zuzi. Było 10. Raz, dwa, Dobra. 4. Nektarynki tu jeszcze zostało. Dla Maj. To dla mnie i dla Zuzi już takie są. Dla Mai to nie będę pokazywać Mai, bo ona ma inny. O, moje i Zuzi są takie pyszne. Dla Mai będzie z arbuzem. O, teraz pokażę. A, nie, jeszcze Jeszcze nie. nie. Jeszcze galaret. Ale nie, galaret z owoce, tak? To można zrobić frutikę owocową, jak ja to kiedyś nazywałam. Frutikę Tu owocową. moje. No to jest Mai. Z nektarynką i arbuzem. Dobrze. I teraz... Patrzcie. Teraz nakładamy galaretkę Galaretkę. czy lody? Galaretkę. No i chcę jedną. nie dam ci. Nie jest. Dobra. 3 galaretki, do każdej po jednej. Tak? Czy nie? Tak. Aha. Czekaj, bo chyba nie widzę świetnie. Widać mnie? Nie, bo borówki zasłaniają. Zabierzcie borówki i wszystko, wszystko tu zabierzcie, bo nic nie widać. Lody kawowe. Orzechowe. Żelazne. Te lody też... Nie przedstawię, tylko o, ja je tu zabiorę. Jakby co, to, tego nie wzięłam, żeby jest, tylko żeby je pokazać. O, tak? Bo nie widać, co Zuzia robi. O, tak wyglądają galaretki. To może ja pokażę je w środku. No. No, ale nie widać, jak Zuzia kroi. Dobra, trudno, ty masz takie kroje. Teraz pokażę. Bo każdy umie kroić. Patrzcie. Lucy nie drap No nie podłogi. każdy, ale umiał. Dobra. Ludzi potrafią kroić. Patrzcie, taki. Moja wyczucie, to jest zielony kolor. Zobacz, nie widać.
Dajcie, halo. Widać cię bardzo dobrze. Dajcie mi jedno Maja, ty się posuń trochę. Bo Zuzia ten... Się trochę posuń, bo Zuzia orzechowe? nagrywa. Orzechowy nie. To dla Maja, ty Maji. masz kompletnie inny zestaw. Dobra. Nie, bo mam nektarynki. No, ale i tak kompletnie inny jest. No, tylko to są pyszne. Ja chcę sorbetowe. Sorry, tak? Dobra. Patrzcie, jaka duża jagoda. To nie jagoda, to borówka. O Boże. Jak ty sobie wymyśliłaś? Serbetu nam tylko starczy tyle. Nie widać. To zaraz pokażę, że mam efekt końcowy. Maju będzie trochę więcej serbetu, bo ona nie ma, dobra? To mogę już przynieść, pokazać Mai jak na razie? Mai. Nie szuraj. To jest Mai, sorry. To jest To nam jeszcze Mai po jednej deser. gałce orzechowego. No, pyszne borówki. Ze śniegiem. I to są nasze desery, moje i Zuzi. Nie szuraj! Sorry. Dobra, teraz to szybko sprzątniemy. Ej, a moje to działa. Wiesz, Ale świetnie. Nic nie widać. Widać. O, pokapało. jak nie widać, widać. Pokaż, byś nie widział. Dobra, teraz musimy wszystko sprzątnąć. Wszystko sprzątamy. Maja, nie. Ja przygotuję łyżeczki. Ja chcę właśnie taką. Nie masz do wyboru innej. Dobra, teraz przypomnijmy przepis. No. Czyli tak, jedna nektarynka, Co dwie jeszcze? śliwki tak naprawdę, bo mają nie są śliwki. Dwie Dwie śliwki. śliwki, jedna Te. nektarynka, Trochę borówek. 10 borówek na Jeden pucharek. jeden pucharek. Może być też arbuz. Tak. No i lody. I najlepiej jakieś słodycze do tego dodać. Żelki, galaretki czy coś. Albo zrobić kompletnie owocowe, czyli dodać tego bez galaretki. My zrobiliśmy galaretkę z takim panurem. Żeby to było tak. Dobra. Dobra, więc... No. Więc zaczynamy jeść? Nie! Dziękujemy. No ja to nie jest. Czyli tak, komentujcie, subskrybujcie, Lajkujcie. lajkujcie. I teraz... Ja skończę. Pa.